Christian jousen khonung thilsoh ding ho lah a kidouna gal gimnei pen khat hung lhung dinga kihilna kinei jing chu Armageddon gal kiti hi ahi. Tulai jin Middle East gamsung lah a hin kidouna thuthang asan jing toh kilhon in Christian atamjo hin Armageddon gal hi him le thal mangcha a Middle East gamsung lah a kidouna hung um ding dan in ala gam tauvin ahi. Ahinlah, hiche dou gal hi Middle East gamsung lah a him le thal mangcha a kidouna ding ham, ahilouva ahile lhagao lam gal joh, Christa le Satan kidouna kiseina joh ham? Bible in itobanga eihil uvem? Tuni video a hi ina phondoh diu ahi. Hetbei lam thei pen dia achomna thei pen a kahin sei ding ahin, hijeh chun apat apat a akicheina gei hi phatah keicha ngai dingin ibonchauvin katemin ahi. Chule Pathen thutah machalna dinga panla nom jousen hiche channel hi subscribe bol hitiuvin, Kuki nam sunga thongsoh ding sumkon ging khat a pan theina dingin share u hite ti hi Pakai mina tunia katemna nom ahi. Bible a kona ijakai ilut masang uvin Armageddon thuchang hi ana hechen masau hitin. Hiche Armageddon itiu hi Hebrew paova Har Megiddo kitia kona hung kiladoh ahi. Har kiti chu molsang seina ahin, achutile Har Megiddo kiti chu Megiddo molsang tina hiding dan ahi. Ahinlah atahbeh in Megiddo hi molsang ahipon, 52 square kilometer bep a len phaicham ahin ahi. Har Megiddo kitia ahivanga atah a phaicham ahi kit dan hi igel le ga ngaito masat ding chun lungboi aum thouvin ahi. Ahinlah hiche phaicham kimvel a molsang minthang tahtah thum jen um ho khun seidoh nom khat anei jou hiding dan ahijeh a khu Megiddo phaicham hijongle Megiddo molsang tia kisei kha hiding dan ahi. Megiddo phaicham kimvel a molsang ho lah a khun kidouna gimnei tahtah ana sohdoh in, mihon phatna hihen lang setna ding hijongle atonsot mun diu chan gei sukha thei dinga thulhuh ana semnau, chule alung u ana todoh nau mun ana hijing ahi. Gasei dingin sahlam gamkai a hin Tabor molsang minthang tah umin, hiche komcha khat a hi Deborah le Barak lengpa kithukhom a Canaanite lengpa Sisera chu gal a ana satna ana jona mun hon chu ahin ahi. Aban le Megiddo lhanglam kai a chun Gilboa molsang kiti khat hi aum kit in, hiche mun a chu Leng Saul le achapa Jonathan in gal mun a thina ana tona lhon mun chu ahi kit in ahi. Hichu First Samuel bung 31 chang 1 apat 13 na a kimun ahi. Chule sahlam le lhumlam kai a chun Carmel molsang aum kit in, Elijah themgao in Baal themgao 400 jen ana cho a, ana jona mun chu ahi kit in ahi. Kidouna nasatah tah ana um cheh hen lang hijongle Carmel molsang a kidouna ana um pen hi Megiddo kimvel a dinga Pathen kikumna gal lentah ho lah a khat chu ana hin ahi. Elijah le Baal themgao ho kidouna hi hingjing Pathen le melmapa Satan kivetlhahna thilsoh khat jong chu ana hin ahi. Pathen mi le milou ho kikhenna, kihetna tia gal kisatna jong chu ana hin ahi. Megiddo molsang chung ho hi mihon hingjing Pathen langa din ding akilhenna diu ham, melmapa lang joh a din ding akilhen diu ham tia thulhuh nukhah pen ho ana sem jinau mun chu ahidan ho hi kichehtah in akimun ahi. Chule Gideon galsatna thusim jong chu ihet bang uva Megiddo phaicham a hi ana um ahi. Hichea chu Midian mite le Amalek mite le solam mite namjat thum jen sepai kigom khom a ana pangkhom uva Pathen mite dou dia hung kitolsuh u ahi. Alangkhat a Gideon in Israel mite lah a konin sepai 300 sehseh akilhengdoh in, hichengse chu galsat dingin akipuijin ahi. Ahinlah Pathen hatna songpum in Gideon le asepai 300 ho bouseh chun langkhat lang ho sepai asang asang a sim ho chu sumkon mutging le meisal det pumin ana jou tauvin ahi. Hichea sumkon le meisal kiti hin Pathen thu avetsahna gelgel ahi. Pathen thu jal a chu Gideon in sepai nam thum jen kigom khom asang asang a sim ho chu gal a ana jo thei ahi. Hiche Megiddo kimvel a gal kisat umdol khang thusim ho hi ivetna ahile, hiche thusim ho hin thuphona Armageddon gal hetthem theina eipeh dan u hi ahung kilangdoh in ahi. Hiche ho jouse chu lungthim a vop puma, tunia hi thuphona Armageddon gal hi itobang ham ti hi ihin vet diu ahi. Armageddon gal hi Bible a khatvei bouseh kimu ahin, Thuphon bung 16 chang 12 apat 16 sunga chun akimun ahi. Leiset kichai kon tengle sumlheng sagi hung kibuhlha ding ahin, hiche sumlheng sagi kibuhlhahna lah a chu Armageddon gal hi agupna ajao ahi, ati ahi. Chule sumlheng sagi itiu hi sahem melchihna nei ho chunga Pathen in alunghanna ahin buhlhahna ding ahin, hiche sunga hi lungsetna kot jong kikhah ahitai ti hi amasapen a ihet diuva kaphondoh nom ahi. Bible chang chu nave hitiuvin, Thuphon bung 16 chang 12 a pat 16 na hi nave hitiuve. Chuin vantil agupna chun Euphrates luipi a asumlheng abung lhan ahile, hichun nisolam a kona hung ding lengho dinga lampi gotsa aum theina dingin, chuche luipi dungtui chu akangtan ahi. Chuphat chun dragon kamsunga kon le sahem kamsunga kon chun uphoh tobang lhagao boh thum ahung doh kamun ahi. Hitiho chu thilho lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei hatchungnung Pathen nikho loupi chungnung nia galsat dinga, vannoi leiset pumpia lengho kikhopsah dinga amaho henga che ahiuve. Veuvin, keima gucha bang kahunge, koi hile kihong jinga sagoh kiuva uma ajachat kiphon louna dinga aponsil kivetphat jinga chu anunnom ahi, ati. Chuin amaho chun Hebrew paova Armageddon atiu mun laiya chun amaho chu akikhopsah tauvin ahi. Hilaiya het dinga poimo tah khat chu ahile, Bible chun Armageddon ahin seidoh masang chun, veuvin, keima gucha bang kahunge, koi hile kihong jinga sagoh a um ajachat kiphon louna aponsil kivetphat jinga ho chu anunnom ahi, ati masan ahi. Hiche hin Armageddon gal hung lhunna dinga hi meichang, thalchang, chule manchah jat chom chom ho kimsela ikisuhtup uva, ikisahkhol diuvin aseipon ahi. Ahinla Armageddon galsat ding jouse chun Christa angsunga jachat kiphon louna dinga aponsil kivetphat jinga kigotna neijoh jing ding ti dan pa joh hi akimun ahi. Hiche ponsil hi imacha dang kiseina ahipon, Christa chonphatna ponsil chu nitina inei jing diu apoimo dan joh hi, hiche Bible chang, ahilouleh Armageddon thusima kona hi kimudoh chu ahi. Thuphon bung 19 chang 7 chang 8 na chun aseiyin, chule aji ding nu chu akitepna ding tonjih pon bang ngimsel val lailai kipeh ahitai. Hiche tonjih pon nem chu mitheng ho chonphatna ahi, ati. Hichea ponsil kisei hi Christa chonphatna ponsil ahi, ati hi. Hia chu Armageddon gal hin akonompi pen chu Christa toh nitina ikiguijopnau isemhoi uva, athu isim jing uva, lungthima lhagaova idimset jing diu hi athupi pen ahi dan joh hi, hiche hin eikomo peh nom ahi. Hem le thala gal kisatna lampang chu akolou ahi. Armageddon gal hi hem le thala mihem ho kidouna ding kiseina hilouva, lhagao gal len chungnung pen joh ahi dan hi ilungthim uva vop jing ngai ahi. Thuphon pumpi hi sim teng ahile gal kisatna akimun, Christa le Satan kidouna, Pathen mite le chonsete ho kah a lhagao kidouna jing thusim ho hi akimun ahi. Hichea chu Pathen mite hi kiging jinga aum theina diuva lhang kisam ogin hi Thuphon lekhabu hin ahaseiyin ahi. Bible chang ho chu gave leu hen. Chutah chun gul chu numeinu chunga chun alunghangin, amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu thu hettohsah joh mohchengse chutoh kisat dinga kondoh tan ahi, atin ahi. Phat kichai tengle Pathen mite le chonsete kah a kidouna um dinga pa hi Bible chang chun eimusah u ahi. Phat nukhah pena gal hung um ding Armageddon gal chu hung hi ding dan ahi. Thuphon bung 17 chang 14 chu gasim kit leu hen. Amaho chu kelngoi nou chutoh kisat ahiuve. Hitin kelngoi nou chun amaho chu ajou tai. Ajeh chu ama Pakai ho jouse Pakai, leng ho jouse leng ahi. Chule aumpi ho chengse jong akikou le lhenchom chule tahsan tah cheh ahiuve, ati. Hilaiya kelngoi toh kisat amaho ati hi Thuphon lekhabu pumpia hung abanban chang kisei jing sahem, dragon, chule themgao lhem ho aseina ahi. Hiche ho chun kelngoi nou Jesu Christa chu akisatpi uvin, ahinla kelngoi nou Jesu Christa chun gal ajouve, atina ahi. Hijeh chun Thuphon lekhabu pumpia hi thupi sah pen chu Christa galjona akonom thupi pen ahi. Hichu ipi ham itile ahoubung mitheng ten galjona anei dan ahin vetsahna jong ahi kit tan ahi. Chukeu chu hilouvin Thuphon bung 19 chang 11 chu gave kit leu hen. Chun keiman vankot kihon kamun ahi. Chule veuvin sakol kang khat akilangin, achunga toupa chu amin tahsan um le dihtah akitin ahi. Ama chu chondihtah a vaihom chule galsat ahi, ati ahi. Christa amite huhdoh dinga ahunga, melmapa gal a ajo dan pa chu avetsahna aphondoh kit ahi. Ahile Thuphon bung 20 chang 7 apat chang 9 chan chu gave kit leu hen. Chule kum 1000 chu alhin tengle Satan chu kihenna kona kilhadoh a, vannoi leiset ning lia cheng namtin vaipi twikhanglen a nel jat Gog le Magog chu doha lhem lah a galsat dingin kikhopsah dinga hungdoh ding ahi. Chuin amaho chu leivai khah tah in aleilim in akon un, mitheng ho ngahphu le khopi deitah chu aum kimvel tauve. Hichun vana kona mei ahung lhan amaho chu akavam tan ahi. Hichun kum sang lenggam jouva gal kisatna, Satan in gal ahin satna ding thu chu aseina ahi. Hitin kisei henlang hile, michonsete le Pathen mite kidouna gal itiu Armageddon gal hi Jesu Christa mithengte puiya ahung masang chan a khu kipan ding. Hichu kum sang lenggam jouva Satan in michonsete jouse ahin tildoh a, Pathen khopi theng van Jerusalem loupi tah vana kona hung kumlha, lei Olive lhanga phaichama hung kinga pen chu lah ding ahin got kit a, gal ahin dou got teng le, chuche jouva chu Pathen in meidil a vana kona mei le kal ahin lhahsah a, Satan le michonsete jouse chu akah vam ding ahi. Hiche jou teng le chun Pathen in tonsot a boina um talou dinga chonsete jouse chu damun meidil a Satan toh asuhmang ding ahitan. Hichea chu Armageddon gal kichai ding ahitan ahi. Hilaiya Bible chang chu ivet na hile Gog le Magog thu jong ahin seiyin, hichun Satan in thokit nina a michonsete jouse ahin thodoh a, van Jerusalem khopi theng deium tah, Pathen khopi theng le mitheng ho chenna mun pen chu lah a gal a dou dinga chonsete jouse ahin tildohna pen chu Gog le Magog chu avetsahna ahi. Ajeh chu Gog le Magog kiti hi masang lai a Pathen mite melma len pen khat ahin, Genesis bung 10na a jong kicheh tah in Bible in aseijin ahi. Hia chu hiche Gog le Magog hin chonsete gal hinsatna ding nukhah pen chu avetsahna ahi. Hiche jou jou teng le chun Pathen in chonsete jouse chu mei le kal a Satan toh ago vam ding, ahal vam ding. Hichea chu chonse le chonsete kichai ding ahitan ahi. Jou teng le chun Pathen in van thah le lei thah ahin sem ding ahi. Hiche chu Armageddon gal kichaina chu ahin ahi. Hichea kona imudoh u chu hile, Armageddon kiti hi phat kichai kona Pathen mite ho le Satan mite ho kikhenna le kidouna chu ahidan hi kicheh tah in akimu tan ahi. Pathen mohor nei ho le sahi melchihna nei ho kikhenna, kidouna chu kiseina ahi. Seven Bible Commentary, page 982 na chun hitin thu khat kiseiyin, leiset gal nukhah pen teng le alang alanga athanei cheh mi ni hung dingdoh ding ahi. Khat langa chun van le leiset sempa adinge. Koi hijongle ama langa pang jouse chun ama min mohol anei cheh uvin, ama thupeh nina seingai tah ho ahiuve. Alangkhat langa chun muthim lengpa adingin, tahsan thua chekhel le douna bol jing mi ho ama toh apang khome, tin hiche Bible commentary a chun kichehsel in akiseijin ahi. Hia chu Armageddon gal kiti hi Christa le ama seijui houbung mithengte ho toh Satan le ama seijui michonsete ho kah a kidouna um thu chu ahi, tina ahi. Chule hichea Satan langa hung pang ding mihem ho hi mihem jat thum kigomkhom ahidan hi kichen tah in Thuphon lekhabu ajoa Bible chang a chun kicheh tah in aseijin ahi. Megiddo phaichama Gideon gal, Gideon sat dinga Amalek mite, Midianite mite, chutah le solam mite ho nam thum sepai jen ahung kigop khom banga chu phat kichai nikho teng le hin athanei cheh mi thum jen hung dingdoh ding ahin, hichu dragon, sahem, chule themgao lhem, iti ho hung kipun khoma Pathen mite ahin dou ding ahidan chu kichen sela Armageddon Bible chang ihin simdoh nauva chun kicheh tah in akiseijin ahi. Hichea sahem kiti hi koima dang kiseina ahipon, Papacy, Roman Catholic Church, Pope vaihomna kiseina ahi. Daniel le Thuphon sunga akineo kiseipa kum 1260 sunga Pathen mite ana douva 50 million val mihem ana thatpa, dan susepa, mangthah chapa, tia solchah Paul in ana seijingpa chu ahin ahi. Hiche Protestant Bible scholar jousen jong masanga pat a kihilna le seisona ahin nei jing u chu ahin ahi. Ahile dragon kiti hi sahem min chom dang mama seina ahin, gasei dinga chu Satan vetsahna ahin ahi. Hiche Satan chun leiset akhang akhanga hi lenggam jat chom choma pansa a Pathen mite ana dou ahi. Vetsahna in Babylon te ana mangcha in, Persia te ana mangcha in, Greek te ana mangcha in, ajona kei in Rome lenggam ahin mangcha in, Pathen mite ana dou jingin ahi. Hiche khang jouse chu kichai in tuhin Rome lenggam chu gam 10 in hung kihom khan tan, Rome a kona hung pengdoh lenglen pen chu akineo itiu Rome lenggam chu Papacy chu ahung hin ahi. Hiche Papacy chu tua hi Satan in a dragon thaneina mangcha a tua hi amanchah kit na, leiset kichai nikho teng le Pathen mite dou dinga hiche hi Papal Rome hi ahin manchah kit ding ahi. Hiche Papal Rome hi amin tah sei dinga chu Catholic Church hi hung jing ding dan ahin, hichu Bible in Thuphon bung 17 na le Daniel bung 7 na a numei thenglou, noti minthang tia aseinu chu ahin ahi. Themgao lhem ho hi ahi kit na ahile, hiche Thuphon bung 13 na a sahem anina pa, leiset a kona sahem hung doh pa chu kiseina ahi. Hiche amin tah a sei ding chun Protestant country lenpen, sakhu zalenna gam lenpen, USA gam kiseina ahi. Hiche sahem hi ahung doh chun kelngoi nou lim toh abang e, atin. Ajona chun dragon tobang in thu ahin sei e, atin ahi. Hichu Christian dihtah ahina pa chu ahin mansah a, ol ol a Pathen dan thu kal a chekhelna ahin neina pa chu aseina ahin ahi. Bible thutah sanga mihem dan thupeh joh a ahung chena pa hi Bible in themgao lhem atina pa chu hung hi ahi. Khatvei tengle American Christianity dinmun hi charismatic movement, spiritualism tin jong akihen ahi. Hiche jat thum ho hi phat kichai nikho tengle hung kiloikhom uva Pathen mite deu dia hung pangkhom diu ahi ti hi Bible gaothu a kona chu kichehtah a kimu ahi. Chule Bible isimnauva chun hiche dragon, sahem, chule themgao lhem kamsunga kon chun lhagao boh uphoh tobang thum jen ahung potdoh e tin ahi. Chuphat chun dragon kamsunga kon le sahem kamsunga kon chun uphoh tobang lhagao boh thum ahung doh kamu ahi. Hiti ho chu thilha lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei, hatchungnung Pathen nikho, loupi chungnung nia galsat dinga, vannoi leiset pumpia leng ho kikhopsah dinga, amaho henga chu che ahiuve, atin ahi. Uphoh kiti hi ginse, gancha thenglou, dangnal, kidah umtah, chutongle aphat le adinmun dungjuiya ahina le kalal khel thei chu ahi kit in ahi. Chutobanga chu athuhil u le atahsan u hi thina gu dimset, kidah umtah, thu thenglou, tahsanna thenglou, panna bei, belhom kiu ginse banga atahsan nau hi mohseh ahi dan pa hi kichehtah a hiche uphoh hin avetsah ahi. Hinna ding thu seidoh thei talouva mi tamtah in amaho nung ajuiya vannoi leiset ahung manthah ding dan pa hi kichehtah a Bible chun eivetsah u ahi. Alangkhat a sei dinga chu athusei u le akihilna jouse u hi Bible toh akibah talou jeh a chu gaothu dihlou a athusei nau chu Bible in themgao lhem ahin tina pa chu hi ahi. Ihetchetna diuvin hitin kisei le, Megiddo phaichama Saul lengpa in gal asat kon chun Pathen dong talouvin, Pathen koma tao talouvin, Endor khoa mitva neinu koma chun thu akidoh tan, thu le la ho agadong le tan ahi. Hichun mitva neinu a kon chun Satan in na ahin tongin, Saul in gal alalna ding le ahinkho achanna ding, athina ding nikho chu ahin seipeh tan, Saul chun ahinkho chan gei in achan lo tan ahi. Hiche tobanga chu phat kichai nikho teng jongle hin, miho hin thilha houna spiritualism kiti hi thu le la kilahna a mi tamtah in ahin nei diu ahi. Hiche America gam a jong nasatah in mi tamtah in achepi tan ahi. Vetsahna in America lamkai masa Franklin Roosevelt apat a Ronald Reagan, aban tah le Hillary Clinton apat Bill Clinton ho chan gei in jong spiritualism le astrologer chungchang ho hi tahsanna ana nei uva, information lahna ana nei jing u ahi. Hitobanga chu America gam hi hung lamvai a, Bible in themgao lhem ahin tilona le apostate Protestant country ahin tilona hi jong hi ahi. Hitobang chu imauva thil hung lhung ding ahin, vannoi leiset hou lamkai jouse hi thilha lhagao tahsanna le mithi toh kihou theina, hicheho jouse tahsanna ahung lhahmang soh kei ding dan pa hi Bible hin kichehtah a asei. Hicheho a kona chu gaothu dihlou tamtah ahin kilah ding u, information jat chom chom Bible toh kitoh lou lou ahin kilah ding u, mihem tamtah ahin puichat vei diu ahi. Babylon khopi chimlhahna chu hichea chu hung kipan a, solam lengpa Christa in amithengte hiche leiset Babylon a kona ahung huhdohna ding chu hichea chu hung kipan ding ahi. Hia chu Armageddon galsatna dinga hi an le tui ho kilhoh ning ding, meichang le galmanchah ho le thalchang ajat chom chom ho kisuhkhol a, kisahkhol ding tin Bible in asei poi. Ahinlah Pathen thu joh hi lungthima ikikhol nga joh uva, lungsunga Lhagao Theng inei uva, phat nukhah pena gal chu ipal galkaina diu pa joh hi Pathen in Armageddon a kona hi eihil nom joh ahi ti hi tuna iphondoh nom ahi. Hia chu Bible changa chu Armageddon gal ahin sei masanga chu Veuvin, keima gucha bang kahung e, koi hijongle kihong jinga, sagoh a um a, ajachat kiphon louna dinga aponsil kivetphat jinga chu anunnom ahi, atia Pathen thu chun asei masat ahi. Hijeh chun nitina Christa toh kiguijopna kisemphat dingu, thenthouna le chonphatna hinkho manjingna, ama a kingaina le tahsan jingna, tiho hi tunia hiche thu hin aphondoh nom chu ahi. Tua leiset dinmun hi ivet teng ahile sopite ho, tijat kichatna, boina, angaina lou banga thilsoh ngen hi aum tan, hiche kal lah a hin sahem, dragon, chule themgao lhem ho hi kipunkhom a, kithukhom uva, leiset semphatna dinga na atohkhom jing nau hi akimu tan ahi. Hiche jeh a chu Armageddon gal hi tulai dinmun toh kitoh a hetchen louva khoh chu ahi dan pa hi apoimo jeh a tunia hiche thu hi iphondoh u ahi. Sopite ho, tunia hi Pathen in hiche leiset a kana, natna le gentheina ho jouse hi beisa a kicheisah loi ding adei ahitan ahi. Hiche set leiya kana le maona ogin ho hin Pathen lungthim asuna in chule akasah jing tan ahi. Ahile tuni chana Pathen hi ipi jeh a hung lou ham sopite ho? Nang le kei huhhinga i um ding adei jeh meimei bou a Pathen hi tunia khongai sot ahi. Hia chu tunia hi avaigei masanga thulhuhna sem dinga Pathen in nakou jing ahi. Hiche laitah hi Armageddon gal in adei le atup thupi pen chu ahi ti hi tunia kaphondoh nom chu ahi. Armageddon gal kiti hin mitin lungsunga kouna nunung pen chu avetsah ahi. Mi jousen Pathen kouna kisan theina ding deilhenna inei cheh dan u hi vetsahna dia Megiddo molsang chu gaothua tekahna ahin pe ahi. Hiche deilhen theina ineina jeh u hi kum 2000 masanga Christa in nang le kei a dinga deilhenna chombeh khat ana semsa aum jeh chu ahi. Pakai Jesu Christa pehdoh dinga aum ni jana chun Gethsemane hona dilsuh in ataovin, vannoi thenmona chengse apoh jeh chun, apa toh tonsot a kikhenna anei kha ding ham ti chu lungkham le lunggim tah in atija mama jengin, aulsa thisan long liuvin ataovin ahi. Hichun lungdong tah in Pakai chu ataovin, O Hepa, ahithei le hiche khon hi keiya konin chonmang tan, atin ahi. Mihem ahina lampanga chu agel ji teng ahile, hichan geiya kipehdohna anei ding pa hi Pakai in jong tijatna lentah anei ji ahi. Hijongle hiche laitah dinmun chun aman mihemte makhu ding hi agalmu tan, panpi bei ihiu chu amun, thi dingsa ihiu chu Pakai chun amu tan ahi. Hichun hiche nikho chun aman thulhuhna loupi tah chu ana sem tan ahi. Ipi thilsoh ding henlang, ipi lhung ding henlang hijongle, vannoi huhdoh dinga ahinkho apehdohna dingin Christa in thulhuh ana sem tan ahi. Hichun thulhuh nukhah pen ding, Hepa, nangma thu thu hihen, nangma dei bang hijo tahen, atin Pathen anga khon chu angamlha tan ahi. Tunia hiche Calvary lhanga kikhenbeh khut pen chun sopite ho, nangma lungthim kon hi akiu akiu jingin ahi. Tonsot hinna napeh nge kahung lut thei ding ham, atin ahi. Leiset a tunia thilsoh jouse hin phat kicheina ding aphondoh ahitan ahi. Mitin lungsunga thulhuh nukhah pen isemna diu phat chu hung lhung ding ahitan ahi. Van jousen eive tauvin ahi. Jan khang kimdah chu gingkon ahitan ahi sopite ho. Christa nisolam lengpa chu amite huhdoh dinga hung ding Babylon khopi hi chim ding ahitan ahi. Tunia ama langa pang dinga chu thulhuhna nasem lou ding ham? Deilhen kisemna chu nanga um ahi. Hiche chu Armageddon gal in adei le atup thupi pen chu ahi.